Moien alleguerten! Wéi geet et iech haut? Dat doten ass d'Betty. Ech sinn de Lütti. Wann s du deng Blieder erëm wëlls, da muss du däi verknaschte Gaart erëm an d'Rei bréngen a vill iwwer deng Ëmwelt léieren. Ok, ok, ech verstinn. Betty! Verbrenns der grad den Nues, pass dach op! Eieiei, also an deem heiten ass et ganz, ganz, ganz waarm, fir dass d'Metaller och schmëlze kënnen. Aus dem geschmolzene Metall kënnen da rëm nei Saache geformt ginn, wéi zum Beispill eng Forschett. Kanner! Ech hunn schonn rëm eppes geléiert.